Aro bi moi narukhi kena jaga bhal bhal dikhai dibo. Kile moi last subscriber khan, viewers khan tu khali Kiphire la nohoi. Etu para moi jaga olop olop dikhai dibo koi kena ahi kena ase. To apni khan skip na kuri kena jaga sabo mon jaise koile tu last tak sai dibi dei. Aro moi parise koile tu moi kuntu ki kam kuri ase moi etu bi dikhai dibo. Etu ase LP school. Etu ase dei. Ena ase sabi. Yan ghor laga rate tu janibole mon ase koise koile tu bishi bi nohoi. Kile koile tu dukan te bi 50 loi aro moi ghor jaise koile tu ekjon la tu khali ekjon ekla katise koile tu 100 loi aro duijon tinjon hoise koile tu 50 rupees para charge kure de koi kena age te apni khan ke etu janai di ase. Hi family members. Aji bi narukhi kena apni khan la age te ahi ase. To aji tu ki ase koise koile tu, apni khan la morom para moi aji bi chuli katibole ghor te jai ase. To kunba apni khan ghor laga rate tu janibole mon ase koise koile tu bishi bi nohoi. Kile koile tu dukan te bi 50 loi aro moi ghor jaise koile tu ekjon la tu khali ekjon ekla katise koile tu 100 loi aro duijon tinjon hoise koile tu 50 rupees para charge kure de koi kena age te apni khan ke etu janai di ase. To jodi apni khan bi moi la video sai kena khushi paise aro moi la kam te matibo koise koile tu moi la phone number tu description te lagai dibo. Tate loi kena moi ke phone kuribo pare de. To moi khali chuli katia la nohoi kena moi aji bi scenery olop olop dikhai dibo. Etu para apni khan narukhi kena sai thakibi de koi kena etu request kuri ase. Ei jo. Sabi guys, etu cemetery ward ase de. Ena ase cemetery la ward tu. Sabi bishi bhal ekta ase de. Sabi cemetery ward eman top. Utu side te rasta khundi kena aha tu etu cemetery la road ase de. Etu Longthong side para ania la ase. Sabi ena ase de. Bishi bhal ekta ward ase de etu bi. Ena ase. Aro bi moi narukhi kena jaga bhal bhal dikhai dibo. Kile moi last subscriber khan, viewers khan tu khali Kiphire la nohoi. Etu para moi jaga olop olop dikhai dibo koi kena ahi kena ase. To apni khan skip na kuri kena jaga sabo mon jaise koile tu last tak sai dibi dei. Aro moi parise koile tu moi kuntu ki kam kuri ase moi etu bi dikhai dibo. Aji tu moi scenery sabole ja nishina hoi ase. Etu para skip na kuri kena sai dibi dei guys jo. Guys, ami khan jail ward la rasta tu rasta biya nohoi kena etu nala tak bi ena biya hoi kena ase. To etu tu bacha khan school student khan tu etu pani girise koile tu etu berabo napara hoi jabo kile pani tu etu efale para ahi jabo etu drainage biya hoa karne. Etu para colony laga member khan para bi etu sai kena banai dibi aro government para bi etu kila fund para hoile bi ena tu banai dise koile tu bhal hoi kena kile road maintenance kuribo napara hoi jaise etu bhanya karne. Sabi ena hoise koile tu etu block kuri kena rasta para sob pani tu ahi jabo ena. To ena hoise koile tu pani gira din te specially student khan tu etu aha ja kena kuribo na. Etu para morom para ena tu sai dise koile tu bhal aro letera bi morom para public para bi eman tak eneka letera tu naphelai le bhal. Sabi etu para block hobo aro ena kuri na rasta biya hoi jai. Sabi ena ase. Moi khan Kiphire town laga jail ward laga road tu etu ase. Sabi ena ase dei. Sabi etu nala tu block hoi kena road para ena jai ase letera pani khan. To etu pani girise koile tu rainy season te tu niche phale tu pura block hoi jabo. Etu para etu khan tu olop sai dise koile tu bhal government para bi. Sabi moi personal la bi nahoi hoile bi bacha khan student khan karne bishi dukh pai de. Etu la rasta te bera bole tu etu morom para government khan para bi etu tu sai dile tu bhal. Sabi, ena ase. Sabi guys, finally katia la tu dikhabo para nai, hoile bi ena ase de. Aro bi bishi ase, kati bole bi sai thakibi de. Kauri para bi bishi disturb ase, hala kuri pai ase. Kauri la ghor osor te kati ase, upai nai. To aro bi bishi dikhabole ase. Guys, apni khan skip na kuri kena sai thakibi de. Bishi ase aro bi. Sabi, ena ase de cutting de. Bishi manu nishina bhal tu banabo naparibo. Hoile bi moi laga level hisab te ena banai. Apni khan bi jodi lagise koile tu contact number loi kena call kuribo pare de, jo. Sabi guys, before cutting ase. Aro bi etu kati bole ase. To sai thakibi de. Moi kineka banai kena, kineka finishing thakibo, apni khan para bi comments kuribi de. Upai nai, ena ase de. Koa nishina apni khan ghor te matibo la tu bhoi na khabi. Kile moi 50 rupees para charge kore. To description te moi la phone number thali dibo. Tate para ulai kena contact kuribi de. Jo. Sabi guys, complete hoise, finally done. Etia tu hoi gaya. बहुत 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 अच्छा से काटा है। देखिए, sai na dholai lobi de etia tu de. Pura complete hoise. Ena ase de. Jawan ban gaya abhi tu. देखिए. So, eyo viewers khan tu yo juna yo ko. Ha, yo ko. Tu na yo a. Ha. Etu ase de guys, cho. Guys, aro bi yate mati ase. Thik LP school osor te ase. Moi LP school ki kuri na kina ase dikhai dibo de. Sai sabi de. Kiphire town laga etu primary school ase. Etu ase de. Tai khan la gate etu ase. Sabi. Etu ase. LP school. Etu ase de. Ena ase. Sabi.